Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Lungmali Ministry hmangin Rom thawngṭha kan cawnnak dal kuanak kan phan i dal riatnak kha voihnih sermon ah kan hman i Rom cauk hi a ṭhat ngai caah dal khat zan khat van sermon nai cun fiang tein detail deuh tein van chim awk zong a ṭha lo i asinain kan rel tikah le a kan fiantertu siseh law ti kha kan i ruahchanmi si i tlamtling tein kan chim khawh lai lo caah mah belte kan fianter khawh tawk te kha si ko lai i Rom dal kuanak ah hin Pathian thimmi le khamhmi tiah kan ti lai i Pathian nih a thimmi hna le a khamhmi hna zeidah ai dan tinak te kha Pathian thim timi cu zeidah an si? Pathian nih khamhmi hna zeidah an si ti kha Rom dal kuanak ah Paul nih chimmi kan i ruah hna lai. Ka chimmi hi a hmaanmi bia a si. Khrih ta ka si i ka lih ka chim lo. Thiang Thlarau nih a ukmi ka chia ṭha thleidannak zong nih lih ka chim lo kha a hngalh. Ti. Le Rom dal riatnak donghnak ah khan teitu nakin teitu chin kan si i Khrih dawtnak he a kan ṭhen khotu ding cu sermi thil vialte ah hin zeihmanh a um lo ti kha Paul nih a chim hnu ah Judah mi siseh Jentail mi hna siseh velngeihnak thawngin khamh kan si. Cu velngeihnak ruangah Khrih chungah ummi hna cu Khrih dawtnak he zeihmanh nih an kan ṭhen kho ti lo ti kha a chim hnu ah Jentail mi hna hi zeitindah Pathian nih an cungah zaangfahnak a langhter i Judah mi hna hi zeitindah Pathian nih an cungah zaangfahnak a langhter i Pathian velngeihnak hi Judah mi le Jentail mi nih zeitindah an co? Zeitindah Pathian nih cu velngeihnak cu kan co khawh nakhnga vulei ser hlan in zeitindah a rak timhtuah ti kha dal kuanak ah van fianter i cu kong a chim lai te ah cun Israel mi hi Pathian thimmi miphun an si caah Israel mi hna kong a chim lai te ah hin a lungput kha Paul nih zeitindah a ṭial tiah cun ka chimmi hi a ti atu i ka chimmi hi ti ka lih a si lo a hmaanmi bia a si. Khrih ta ka si i ka lih ka chim lo Thiang Thlarau nih a ukmi ka chia ṭha thleidannak zong nih lih ka chim lo kha a hngalh a ti. Thiang Thlarau bak nih a ukmi chunglei ah chia le ṭha thleidan khawhnak ka neihmi zong nih hin ka lih a si bak lo ti hi a hngal e a ti. Hi minung chia le ṭha thleidannak lungthin hi a biapi taktak i mifim le mifim lo kan i dannak cu minung hi mi zeidah a fim tiah cun chia le ṭha thleidan khawhnak kha sang tiah a chia i chia le ṭha thleidan khawhnak kha kaupi a nei i an chia le ṭha thleidan khawhnak a ṭhawnter khomi paoh kha mifim ti an si. Tahchunhnak ah a chia hi cu ka ca a chia, hi cu ka ca a ṭha tiah an hngalh i cu chia le ṭha thleidan khawhnak a ṭhawngmi kha minung zong nih hin mifim ti an si. Tahchunhnak ah mihrut nih cun a chia le a ṭha an thleidang kho ti lo. Zeidah a chia, zeidah a ṭha ti an thleidang kho ti lo i mi le mah zong an thleidang kho ti lo. Cucu minung sinak zongah mihrut kan timi hna an si. Le cu tikah cun Paul nih a chimmi cu atu i ka chim dingmi hi Pathian nih Israel mi hna a thim hnanak ka chim tikah hin Israel mi hna cung i ka lungput hi ka chim tikah Khrih ta ka si caah ka lih ka chim lo i Thiang Thlarau nih a ukmi ka chiaṭha thleidannak zong nih lih ka chim lo kha a hngal e a ti. Le ka chim tawn ve mi cu nifatin na nunnak ah hin mi nih an in thangchiat caan a phan lai. Mi nih na sual lomi kha na sual ti an in puh caan zong um lai. Huatu zarha duhtu zarha si. Nihin ni le bang ah cun FEB chan a si i media ah si lo pipi in ral ṭha taktak in mi sual puh ngam mi zong an tampi. Laimi le bang cu mi pakhat nih a chimmi kha a si le si lo zong hlat lem lo i a zum colhmi kan tampi. Cu lakah chim ka duhmi cu zeidah si? Nangmah zong keimah zong ni fatin kan nunnak ah tahchunnak ah siapeng kha nu ah a tlu hei ti bantuk maw? Ani khi cu bantuk rak si le nu ah a tlu ti bantuk maw? Khrihfabu phaisa a vei von e hei ti bantuk maw? Bawmhnak phaisa a vei von e hei ti bantuk maw? Na si lo tiang i an in puh tik zongah khin na si le si lo taktak a hngaltu kha cu pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah na chia le ṭha thleidannak si. Cu na chia le ṭha thleidannak nih cun tahchunhnak ah miding a si an in ti zongah na din lo ahcun na hlen khawh bak lomi cu na chia le ṭha thleidannak kha si. Pathian lawng sim loin minung nih kan hlen khawh bak lomi cu kan chia le ṭha thleidannak kha si. Le cu caah cun mi nih sual an in puh tikah na chia le ṭha thleidannak nih sual an phawt lo ahcun na chia le ṭha thleidannak nih nangmah kha thiam an coh ko a si ahcun kha cucu a dik ti tette langhnak pakhat a si ti kha van chim ṭhan ta ka duhmi si. Kha siahcun cu ka chim dingmi cu ti ka lih ka chim lo kha Khrih zong nih a hngalh i a pahnihnak ah ka chia le ṭha thleidannak zong nih ka lih ka chim lo kha a hngalh. Zei kong dah a chim? Ka miphun a ti. Ka thi le ka sa a simi ka sa a simi hna caah ka ngaih a chia hringhran ko i ka lungchung fahnak cu a dong lo. Anmah ca i a ṭha ding a si ahcun keimah hi Pathian chiatserhnak inn i Khrih he i ṭhen hmanh kha ka duh deuh a ti. Paul nih zei a ti ti ahcun ka miphun Israel mi hna kong ka ruah tikah ka thi le ka sa a simi hna caah ka ngaih hi a chia hringhran ko i ka lungchung fahnak hi a dong kho bak lo. Anmah ca i khamhnak an va hmuh khawhnak ding a si ahcun keimah nih ka comi khamhnak hmanh hi Khrih he i ṭhen i annih vialte khamhnak an co khawh ding a si ahcun cu Khrih he i ṭhen hmanh cu a poi ka ti lo ve a ti. Le zei ruang dah Paul hi a lung a fah tuk tiah cun Pathian thimmi le Pathian khamhmi ka ti tikah hin thimmi cu ahodah an si tiah cun Israel mi kha Pathian thimmi an si. A miphun in mu. Jentail mi hi Pathian thimmi phun kan rak si lo. Ahodah rak thim hna Israel mi kha Pathian nih a rak thimmi hna miphun an si. Paul a miphun pawl hi. Le thim timi cu zeidah a si tiah cun a thimtu pa nih a duhmi ai tinhmi thil pakhat khat tuahter ding, rian pakhat khat limter ding, rian pakhat khat ṭuanter ding in kawh le auh le thim an si. Le aho miphun dah thimmi tiah cun Israel miphun kha khoika in Abraham chan in Abraham thawk in zei ruangah Pathian nih Genesis i minung sual i an tluk tikah rulpi sinah nu sinah Adam sinah a bia a ceih tikah Pathian nih rul sinah khan zei a ti? Nang nih Satan sinah Satan nih rul taksa i lak in minung a hlen tikah Pathian nih zei a ti? Satan nang nih rul taksa i lak in minung na hlen i kai tinhmi vialte na hrawh dih. Sihmanhsehlaw mah hi rak ngai. Eden dum i kan i dohnak hi a donghnak si lai lo. Cucaah nang nih rul taksa nai lak i nu na hlen i kai tinhmi vialte ka planning vialte na hrawh dih bantuk te hin caan a phak tikah keimah zong nih na hlenmi nu chungin nu nau in kai hlan ve lai i thi kho lo Pathian kha sual man thihnak leiba cham dingin taksa kai lak ve te lai i cu nih cun na lu an rial lai i nu tefa le na tefa cu ral an si lai. Nang nih a kedil na cuk lai i anih nih na lu a rial lai tiah rul lu a rialtu ding le cuarpar tan he tan lo he a zummi vialte khamhtu dingah Pathian nih nu tefa i a chuah te lainak ding kong kha Pathian nih rul sinah a rak chim cangmi kha tlamtlinter awkah Babel innsang an dawi bakin miphun tampi an van chuah tikah ka chim lengmang. Genesis dal khat in dal hra tiangah hin miphun phun khat lawng holh phun phun khat lawng an si rih caah cu vulei khamhtu ding a zummi vialte hna khamhtu ding Pathian nih vulei ser hlan i a rak tinhmi cu zei miphun nih dah an van hrin te lai ti kha a buai rih lo. Piahtana a um rih lo. Zeicah miphun phun khat lawng an si, holh phun phun khat lawng an si. Sihmanhsehlaw Babel innsang an van dawl bak in holh phun tampi miphun tampi an i chuah tikah mi vialte a zummi vialte thleidang loin a kan khamhtu ding cu miphun pakhat chungin chuahter a duh caah Genesis dal 12nak ah Pathian nih Abraham kha a kawh colh i nangmah chungin miphun nganpi ka ser lai. Cucaah thluachuah kan pek lai, ram kan pek lai, tefa kan pek lai i na tefa hna hmang in na tefa hmang in miphun kip nih thluachuah an co lai i na tefa chungin khamhtu siangpahrang a chuak lai tiah Pathian nih Abraham kha bia a rak kamh caah cucu Pathian nih a rak thimmi hna miphun cu Abraham le a tefa hna paohpaoh Israel mi kha Pathian thimmi miphun an si dih. Asiahcun Pathian thimmi miphun vialte kha an dihlak tein khamh an si lai maw? Si naisai hlah. Mah he biapi taktak. Israel mi nih khan zeidah an ruah? Kannih cu Abraham chan in Pathian thimmi miphun kan si i cuarpar ai tanmi kan si i Sinai tlang nawlbia neimi kan si i Sabbath ah ai dinmi kan si caah Abraham tefa si le Israel mi paohpaoh Pathian thimmi miphun si kha khamhnak ah an ruahmi kha a hmaan lo ee cucu an i palhmi a si tiah Paul nih a chim lengmang a nolh lengmang mi si. A thang ka va chim ṭhan lai. Caang linak annih cu kha Israel mi hna kha annih cu Pathian thimmi an si. Aho Israel mi Pathian thimmi miphun Israel. Cucaah cun Rom dal kuanak ah hin khamh ding le khamh lo ding hell tla ding le tla lo ding khaukhih a um timi hna zong nih Rom dal kuanak an lak sual tawnmi si caah a biapi ngaingai. Kan van theih dingmi cu Rom dal kua na van kau i na van zoh bak hin kan Lai Baibal ah khan a tlangpi tarmi cu Pathian thimmi miphun Israel a ti caah Rom dal kua hi anih khamh siseh anih hell tla seh anih sifak seh anih rum seh tiah pumpak kong ah Pathian nih khaukhihnak kong a neihnak kong a chim lo. Jesuh Khrih cu vawlei ser hlan in misual mi hna khamhnak dingah amah Jesuh kha Pathian nih a khaukhihnak le amah Jesuh a zummi vialte cu Judah mi siseh Jentail mi siseh thleidan um lo tein khamh an sinak ding kong le Israel mi hi Pathian thimmi an si nain an dihlak tein khamh an si lai lo. Zeicah Pathian nih khamh ding na thimmi hna si loin anmah chungin khamhtu Messiah chuahter i cu Pathian nih minung he i remnak lam ah a sermi a fapa Jesuh Khrih a zummi paoh cu khamh si ding Judah Jentail thleidang loin Pathian lung Pathian lungthlitum Pathian tinhmi a si ti kha Rom dal kuan ah chimmi si. Kha cang linak. Annih cu Pathian thimmi an si. A fa ah a ser hna i sunparnak kha a hrawmh hna. Anmah sinah a biakamnak kha a tuah hna i nawlbia kha a pek hna. Biaknak taktak cu anmah nih khan an neih. Pathian biakamnak kha an hmuh kha. Asiahcun cu Pathian thimmi miphun Israel mi hna nih cun Rom dal hin dal hin dal thum ah chim cang kha. Cuti a si ahcun Israel mi cu Pathian nih a thim hna le nawlbia pek hna le a hruai hna tikah Jentail mi hna nakin an i miak deuhnak um kun maw tile lam tampi um ve ko. Zeiruangah ka nawlbia nan zulh ahcun Kanaan ram nan phan lai, vulei thluachuah nan dong lai, tefa ṭha nan hmu lai tiah tampi a rak kamh ve ko hna ti. Cucun Pathian nih a duhmi le a duh lomi kha Pathian thimmi an si caah anmah sinah cun Pathian nih amah biak dan ding a biakamnak kha a tuah i amah biak dan ding phung zong kha a ser a serpiak hna a pek hna. Cucaah biaknak taktak cu anmah nih khan profet hmangin siseh, Sinai tlang cung i nawlbia hmangin siseh, a thimmi hna Israel mi hna nih khan Pathian biak dan ding lam an theih, Pathian biakam an theih, thluachuah hmuhnak ding lam an theih, hmuh lonak ding lam an theih. Pathian duhmi le duh lomi ei ding le ei lo ding tiang zong kha Pathian nih a thimmi hna an si caah Pathian nih khan a hngalhter hna ee ti. Canganak Hebru mi a kan hringsortu hna tefa kha an si. Cun Khrih zong kha minung lei cun anmah phun a si. Zeizong vialte a uktu Pathian cu zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Cucaah Jesuh nih Johan dal linak ah Samaria minu sinah zei a ti? Minu, ti aan haltu pa le nangmah he ai chawn lengmang mi pa hi ahodah a si ti hei hngal fiang law nangmah tu nih amah sinah ti na hal lai i amah nih cun nunnak tinung cu aan pek lai tiah a ti. Le cu tikah bia an i ruah lengmang i Judah Jesuh nih zei a ti tiah cun minu nannih Samaria mi nih cun a ti nan biakmi Pathian kha nan hngal lo a ti. Nan biakmi Pathian zong nan hngal lo. Kannih Judah mi nih cun kan hngalh. Zeicahtiah khamhnak cu Judah mi sinin a ra a ti tikah khan a chim duhmi cu zei? Na chawnh cuahmah mi pa hi keimah hi Judah tlangval ka si. Ah, sihmanhsehlaw aho ka si na ka hngal lo. Pathian fa ka si i na ka chawnh na ka biak cuahmah zongah na ka hngal lo. Judah tlangval sawhsawh na ka ruah. Kannih nih cun kan hngalh. Pathian zong kan hngalh. A biakdan ding zong kan hngalh. Khamhnak lam zong kan hngalh i khamhnak cu Judah mi sin a ra ti cu vulei misual mi hna khamhtu khamhnak cu atu na biak cuahmah mi na chawnh cuahmah mi keimah sinin a ra mi si a ti caah Judah mi hna i khat lei kam cun vulei misual khamhtu Jesuh hmanh khi anmah chungin a chuakmi a si. Zeiruangah? Cu Jesuh cu pei anmah chungin chuak ding cun Pathian nih miphun vialte lak cun a rak thleidan hna i a rak thim hna i bia a rak kamh hna i thluachuah a rak pek hna i khuaruahhar in a rak hruai hna cu a ti. Lenglei zongah mel a rak chunh hna. Le hite hi a thang sim ṭhan lai i cute cu Judah mi hna nih Pathian thimmi miphun Judah mi an si ruang bak ah nawlbia Sinai tlang nawlbia thiang an neih ruang bak ah an cuarpar an i tan ruang bak ah Sabbath an i dinh ruang bak ah van kai dingah an rak i ruah sualmi hi a poi taktak hi vancung pennak luhnak dingah an rak ruahmi kha a poi taktak hi. Cucu Jesuh nih vancung pennak a on lai ah lamsialtu tipil petu Johan nih zeitindah a ti hna? Maw Israel mi hna kha aho nih dah Abraham tefa nan si i nan lenglei cuarpar nan i tan i Sabbath nan i dinhnak thawng hin aho nih dah vancung pennak ah nan lut kho ko lai ti aan cawnpiak hna a ti. Ahohmanh Abraham hrin si ruangah, nawlbia neih ruangah, cuarpar tan ruangah vancung pennak ah luh khawh a si lo. Pathian thimmi miphun hei si ruang men ah vancung pennak luh khawh a si lo. Zeicahtiah zeiti? Pathian nih cun a duh ahcun Abraham tefa nan si cu maw nan vai uah? Pathian nih cun a duh ahcun hi lungtekep pakhat hmanh hi Abraham tefa a canter khawh ko ti bak ko cang. Cucaah annih nih zeitindah an rak i timh Israel mi nih hin Israel an si ruang bakah Abraham hrinsor an si ruang bakah an ningpi in Israel mi kha vancung pennak ah an lut lai ti an ruah caah Paul he a lung a fak tuk he vulei ser hlan in Pathian nih amah he i remnak zumhnak lam Fapa Jesuh Khrih cohlannak lam kha hngal loin anmah tein an dinnak le an felnak ṭhatnak lam kha an i sial caah Paul nih an caah cun anmah khamhnak an so khawhnak hnga dingah cun ka comi khamhnak hmanh hi thlau in Khrih he i ṭhen hmanh kha ka duh deuh ee tiah a ti. Caangruknak Israel mi kha an dihlak in Pathian thimmi an si dih lem lo caah Pathian biakamnak cu pakpalawng ah a cang ka ti duhnak a si lo. Zeicahtiah Israel mi vialte kha Israel tefa an si lem lo kha Baibal hi mak ngai. Abraham fa paohpaoh kha Abraham tefa ti auh an si hoi lo. Ismael zong nih a cuarpar ai tan. A tefa paohpaoh nih an i tan. Nihin ni tiangah Abraham tefa tiah auh an si hlei lo. Aho kha dah Abraham tefa ti an si? Isak i a hrinmi lawnglawng kha Pathian nih Abraham tefa tiah a pom hna ti. Cun zeidah um rih hoi? Cu Abraham tefa a simi Isak tefa vialte hna zong kha an dihlak tein Israel mi tiah ti an si hlei lai lo ee. Israel tefa tiah ti an si hlei lem lai lo. An cuarpar an i tan hoi lo le bang ahcun an miphun chung bang in hlawt an si rih hoi lai. Cun cu ai tanmi vialte chung zongah zumhnak in Israel tefa, zumhnak in Abraham tefa si ding cun Abraham bantuk in zumhnak a neimi paoh kha dallin ah ka chim cang bantukin amah Abraham bantuk in zumhnak a neimi paoh kha Pathian nih Abraham bantuk ah miding ah cohlan ding kha vulei ser hlan in ai tinh ciami a si caah cu zumhnak i a cohlang lomi paohpaoh cu Abraham tefa tiah relh chih an si hlei lo timi si. Caang sarihnak Abraham fale hna zong an dihlak in Abraham tefa an si dih lem lo. Pathian nih Abraham cu a thawh i Isak tefa hna cu nangmah tefa a rel an si lai a ti. Cu a sullam cu minung sining phung sawhsawh in hrinmi cu Pathian fa an si lem lo. Pathian biakam ning in hrinmi lawng tefa taktak i ruahmi cu an si tinak a si kha. Cucaah cun zei a ti? Pathian nih Abraham tefa, Isak tefa paohpaoh zong kha thlarau lei in Abraham tefa tiah cohlan an si hlei lai lo. Zeicah minung phung men i hrinmi nih cun vancung pennak cu a lut kho lo i cucaah sual i hrinmi cu sual man thihnak nih uk. Cucaah Pathian pennak chungah lut kho ding cun Pathian hrin si a hau i thlarau in hrin si a hauh caah Johan dal khatnak ah zeiti? A hmasa bik ah bia um, bia cu Pathian sinah um i bia cu Pathian a si tiah a ti. Cu bia cu tisa ai cang, cu bia cu ceunak a si. Cu bia cu tisa ai can tikah cu bia nih cun a mi hna kha ceunak a pek hna. Cu Jesuh Khrih cu zeiti? Amah ram a ciacia amah miphun Israel mi hna sinah khan a ra. Sihmanhsehlaw an rak cohlang duh lo. Micheu nih cun an cohlan a ti. Micheu nih an rak cohlan i cu Jesuh Khrih a cohlangmi hna cu Pathian nih Pathian fa sinak nawl kha a pek hna. Pathian min thangṭhat siseh. Cu a cohlangmi hna cu Pathian nih Pathian fa sinak nawl kha a pek hna a ti le cu Pathian fa i an i can cu nu le pa hrinsor ning, thi le sa in hrinsor ning, thlakua pawi i hrin si loin Pathian hrimhrim nih khan thlarau in a hrin hna caah Pathian hrimhrim cu an pa a si. Pathian min thangṭhat siseh. Adam i kan sualnak vialte Adam a dung Jesuh nih a thihpi hnu ah Jesuh Khrih thawhṭhannak nun kan i hrawm i Jesuh ah thlarau hrin ṭhanmi kan si caah cucu Abraham tefa Pathian fa i cohlan ding cu Pathian thimmi miphun Israel mi lawng si loin a thim lomi Jentail mi hna zong nih an cohlan ahcun khamhmi an si ding hi vulei ser hlan in Pathian timhtuahmi le Pathian duhmi cu a si ti. Cucaah kannih Jentail mi hi a miphun in Pathian thimmi kan si lo ve. Zumhnak in Pathian nih a khamhmi kan si. Hallelujah. Cu a khamhmi cu a miphun in thim ti loin a khamhmi paoh cu Khrihfabu ah pumkhat kan si i cu a khamh cangmi hna cu a cheu evangelist ah, a cheu pastor ah, a cheu missionary ah tiah Thiang Thlarau nih laksawng an kan pek i a rian thiang ṭuantu ding tu ah hin an kan khamh nuah thimmi kan si ti. Caang kuanak. Zeicahtiah Pathian biakam cu hitihin a si. A caan a cut tikah ka rak kir ṭhan lai i Sarah nih fapa a hrin lai ti kha a si. Cun cu lawng cu a si lo. Rebekah fapa pahnih hna zong nih khan pa pakhat lawng an ngei ko. A hringtu hna Isak kha an pa cu a si ko. A chim duhmi cu zei? Esau hi thimmi a si lo. Jakob hi thimmi si. Sihmanhsehlaw thim lomi Esau le thimmi Jakob nih khan nu pakhat pa pakhat lawng an neih. An pa cu Isak kha si ko i an nu cu Rebekah kha si ko ti. Cu pa pakhat lawng a neimi ahcun dawh thim le thim in um cu. Cucaah Jentail hna kan pa zong Pathian, Judah mi hna kan pa zong Pathian, sihmanhsehlaw Jentail mi zong Pathian nih a kan dawt, Judah mi zong Pathian nih a kan dawt. Sihmanhsehlaw Esau kha a thim lo bantukin Pathian nih Jentail mi kha a rak kan thim lo. Zei dingah kan chung in Jesuh Khrih chuak i Pathian nih vawlei ser hlan i ai tinhmi Messiah kha Jentail mi chung i chuak ding ai tim lo i Judah mi hna chungin chuak i Abraham hrinsor i chuak ding kha Pathian nih ai tinhmi si caah Jesuh hringsortu dingah Israel mi kha a rak thimmi hna tu a si. Thim lomi Jentail mi zong nih cu thimmi Jesuh an zumh ahcun khamh an si ko lai. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih cu Esau hna hi Pathian nih a thim lo kan ti a khamh lai lo hei ti phun le a daw lo ti phun a kan ruah cu. Zeitluk in dah Pathian nih Esau a dawt ve? Thluachuah ve. Vawlei thluachuah taksa thluachuah le bang ahcun Jakob nakin zeidah thluachuah lo deuhnak um hlei lo. Jakob thluachuah ngan pe hong kir le a u a rak hlen caah ka tha la ti phang le laksawng tampi he tu he me he ka lo khe laksawng tampi he lamkal hei thlah hna le an van i tong bak le Esau nih ka nau kha vialte chaw le va le saṭhil run vialte kha aho caah thlan a ti tiah a ti le Jakob nih ka u nangmah laksawng caah ka timi si kha ti le Esau nih ka herh lo hi bantuk laksawng cu Pathian nih tam tuk a ka pek ve ti ko. Asinain nihin ni tiangah Jakob tefa kha Pathian thimmi tiah auh si le Esau tefa kha Pathian thimmi tiah auh si ve lo. Pathian nih Esau kha ai tinhmi a pale ning tlinternak a thim bal ve lo. Jakob kha a sual bu tein li a chim bu tein a thim le amah chung chuak in Jesuh a chuah caah cucu thim sullam cu a si i cucaah Jakob cu Esau nakin thluachuah a don deuhnak le phorhlawt ding a neih deuhnak cu Jakob cu Israel ah thlen a si le Jakob tefa kha Pathian thimmi miphun ti auh an si le Pathian nih vulei khamhtu ding Messiah bia kan kamhmi kha Esau chung chuak si loin Jakob chung in a chuahter le cucu mi thluachuak an sinak le Biakam hlun lio ah nawlbia hmangin profet hmangin a thimmi hna hmangin biaknak taktak le Pathian duhmi le duh lomi a rak hngalhtermi hna dah ti lo cu thimmi an si ruangah zungzal nunnak khamhnak cu an co hlei lo. A zummi lawnglawng nih khamhnak co ding hi vawlei ser hlan tein Pathian tinhmi si ko ti kha Rom dal kuanak ah fiang tein a chim. 11 12 ka van rel lai. Sihmanhsehlaw ti pakhat u a thim kha Pathian tinhning lawnglawng in a sinak hnga caah Pathian nih Rebekah cu a u nih a nau kha a renh lai tiah a chimh. Hi bia a chim hi an chuah hlan ah a si. A ṭha siseh, a ṭhalo siseh, zeihmanh an tuah hlan ah a si. Cucaah Pathian nih pakhat a thim cu anmah an tuahmi ruangah khan a si lo. Amah nih a kawh ruang tu ah khan a si ko. Hihi Paul nih a fian bakmi cu zeidah si? Cu ti a si ahcun ti, Israel mi hna, Abraham tefa hna, ka phunpi hawi hna, kannih cu Pathian thimmi miphun, nawlbia thiang a neimi miphun, cuarpar ai tanmi miphun kan si kan ti tikah hin Pathian thimmi kan si ruangah i phorhlawt khawh awk, i uah khawh awk zei tal kan nei maw a ti le nei hlah a ti ko. Zei ruangah Jakob nih Pathian nih a ka thim le Pathian thimmi miphun ka si le ka u ka u Esau cu a hlawt le keimah hi a ka thim deuh le tiah Jakob nih siseh a tefa vialte nih siseh zeihmanh phorhlawt khawh ding an nei lo. Zei ruangah thil a chia siseh a ṭha siseh pakhat hmanh an tuah hlan ah Pathian nih amah tinhning tein vawlei khamhtu Messiah cu Israel chung i chuak dingin amah Jakob zong nih a chia siseh a ṭha siseh a tuah hlan a nupa chung i a um lio bak ah a thim caah Jakob kha a ṭhat deuh caah a thim si lo, a fel deuh caah a thim si lo, Pathian nih amah tinhmi kha Jakob chungin chuak seh tiah Jakob kha zaangfahnak in a thim caah Jakob cu Israel ah thlen si le cu Israel mi hna nih thim an sinak ruangah zeihmanh i uan khawh dingmi an nei hrimhrim lo tiah a chimmi si. Zei ruangah zei thil hmanh an tuah hlan ah pei Pathian nih thim hna cu ti. Anmah an tuahmi ruangah khan a si lo. Anmah nih a kawh ruang tu ah khan a si ko. Pathian nih Esau a hlawt hi fa upa a sinak kha sabuti ah a zuar ca si lo. Pathian nih Jakob Esau a hlawt kan timi hi a tuah ṭuan ruangah thil fa upa sinah rocotu sinah kha zeihmanh nih a rel lo i a zuar ca si lo. Zeihmanh an tuah hlan an nupa chung um hlan in Pathian nih Esau in miphun ser loin Jakob i miphun ser ding tu hi Pathian nih a rak tinhmi a si caah amah tinh ning te tun a kalmi a si a timi si. Hleithumnak ka zawn te hi kan buai lengmang mi te si cu. Caang hleithumnak te hi. Cathiang nih Jakob ka dawt i Esau cu ka huat a ti bang khan a si. Kha. Cathiang nih Jakob ka dawt i Esau cu ka huat a ti bang hin a si ti hi kan i lak le. Pathian nih a duhmi paoh hell a thlak hna lai, a duhmi paoh van ah kaiter hna lai, a duhmi paoh a khamh lai, a duhmi khamh lai lo ti phun khin Esau ka huat ti hi Pathian nih a zoh zoh a huat hrimhrim ti si lo. A zia ka rem lo, a mit au ka rem lo ti phun si lo. Esau cu ka thim lo i Jakob cu ka thim a ti bia si. Zei ding ah Jakob chung chuak in Jesuh chuah ding, Esau chung chuak in chuah lo ding. Cucu thim kong te kan ram nih zumtu nih kan buai tuk ca ka van fianter ta lai. Pathian nih vulei ser hlan in vulei misual khamtu ding Jesuh hi aho ci thla in dah a chuah te lai ti a rak thleidan cia. Cucaah Abraham nih fapa pa sorry Adam nih fapa pahnih a neih tikah fa upa deuh ka in Pathian nih a thim lo. Zei dingin amah chungin khamtu chuah a thim lo. Abel chung in chuak dingin faniang lei kap Abel chung i chuak ding Pathian nih a thim. Sihmanhsehlaw Kain nih Abel kha a thah. A thah tikah Pathian nih lainawng Kain hmanh kha a dawt. A that colh lo. A kilven rih. A ka mu tu nen ka thah lai ti mana that lo dingin na cala hmelchunhnak kan pek lai ti. Asinain khoi Kain nih a naupa Abel a thah cang le Kain hrinsor in vulei khamtu Messiah ka chuahter lai ti lo Pathian planning si lo. Ai tinmi tlingtu dingah Kain a hril lo a thim lo cucaah a thahmi Abel kusa Pathian nih Set a pek ṭhan. Set lei kha Pathian thimmi lei, Kain lei kha Pathian thim lomi lei an i ṭhen peng lai. Ka van lan rih lai. Mah cu hnu ah Abraham Abraham zong nih fapa pahnih a nei. Minung phung in hrinmi fa upa deuh Ismael kha a thim lo. Ismael Pathian nih a huat a si lo, a thih ding zong a siang lo. Cucaah Sarah he piahtana i Hagar a buai i ti te nih ken i tithawl te he an pahnih te an kal i Hagar nih Ismael thi ding zoh ngam loin lamhla nawn i a zoh lio hmanh ah vancungmi nih a rak chawnh i Hagar zeidah na tuah? Kha va kir ṭhan, chim ngai tein va um. Na fa hi Pathian nih a theih ko, ngakchia ṭah thawng kha Pathian nih theih ti. Ismael zong khamh ding ahcun Pathian nih a ci a sian ṭung lo. Cucaah mit cu a varter i cu nelrawn ramcar bak ahcun tikhur a van chuah ti a chuahter ciammam i cu a min cu Belahai rawi ti a ti i a ka hngaltu a ka hmutu Pathian tiah nihin ni tiang kawh kha. Sihmanhsehlaw zeitluk man in Ismael cu daw in kilveng hmanhsehlaw Ismael chung in Pathian nih Jesuh chuahter a tim lo i fahniang deuh biakam ningin Sarah nih biakam ruang i a hrinmi Isak tu kha Pathian nih a thim. Pathian min thangṭhat siseh. Zei dingin amah chung chuak in Jesuh chuak te dingin. Cu Isak nih fapa pahnih a neih tuk a chimmi tak hi Esau le Jakob. Joseph zong nih fapa pahnih a nei i fa upa deuh Manasseh kha a hlawt i Ephraim kha a thim ko. Cucu thim ti kal um ning a si. Kannih cu Cathiang nih Jakob cu ka dawt Esau ka huat ti tikah Pathian nih Esau hi a rem lo hrimhrim ti phung ruah ding si lo cu. Vulei ser hlan i Pathian nih ai tinh ning tein zei thil chia siseh zei thil ṭha siseh an tuah hlan te ah Pathian nih a rak thim cangmi si. Jakob chungin Jesuh chuak dingin hleilinak a si ahcun Pathian cu a ding lo kan ti kho lai maw? Ti kho hlah. Zeicahdah Moses sinah pei zaangfah ka duhmi cu ka zaangfah ko hna i ka zaangfah ko hna lai i zawnruah ka duhmi cu ka zawnruah ko hna lai a ti kha. Cucaah mi nih an duhmi thawng le an tuahmi thawng in si loin Pathian zaangfahnak thawng lawng in a si ko kha. Jakob man nih hin Pathian thimmi a si hi Pathian thimmi miphun si a duh tuk ruang i ai zuam ruangah si lo ti. Esau nih Jakob thim lo Esau nih Pathian thim lomi miphun a si hi a ziaza nih a tlinh lo caah a duh lo ca zong a si lo. Thil ṭha zeihmanh an tuah hlan in pei Pathian amah tin a thim ko cu a ti bak mi si. Cathiang nih Faraoh kongah a thawh i ka ṭhawnnak langhnak caah le ka min cu vawleicung dihlak i thanternak caah hi ca hrimhrim ah hin nangmah cu siangpahrang ah kan ser tiah Pathian nih a ti tiah a ti. Pathian nih Faraoh a thim a khamh lai lo. Thimmi le khamhmi ai khat lo. Faraoh cu Pathian nih zei in dah a thim ve? A lung a hahnak in Israel Pathian hi a nungmi Pathian, a ṭhawngmi Pathian, Egypt mi nih an biakmi Pathian vialte cungah nawl a neitu Pathian, Nel tiva cungah nawl a neitu Pathian, an tlangsang vialte cungah nawl a neitu Pathian, a sizia langhternak dingah Pathian nih Faraoh a thim a lung a hahter. Faraoh kha van a kai lai tiah ruat hlah u. Cucu dahawh thimmi le khamhmi timi cu thim ti cu thil pakhat kha tuahter dingah thim si ko. Roco dingah si lo, khamh dingah si lo. Hihi kan ram nih kan pek ngaingai haumi si. Cucaah Pathian nih cun zaangfah a duhmi kha a zaangfah ko hna i an lung ṭhawnter a duhmi kha an lung cu a ṭhawnter ko hna. Mah hi dawh a cheu nih a duh duhmi Pathian nih van a kaiter lai, Pathian nih hell a tlakter lai, kanmah nawl lo ti phun in khaukhih hna khamhnak hna kan chim tawn cu. Zei ruangah dah Pathian nih Faro cu lung a hahter? Faro lung a hah deuh paoh le Pathian Israel Pathian nih khuaruahhar tam deuh a tuah lai i Israel mi lawng nih si lo Faro nih a ukmi Egypt mi hna zong nih Israel Pathian Moses te Pathian hi a nungmi Pathian a si ti hngal hna seh law an zum duh ahcun ka zum ve hna seh tiah Israel mi luatnak ca lawng si lo Egypt mi hna ca hmanh ah Pathian nung a bia duhtu an si ahcun tiah chance a pekmi hna a si. A biapi taktak mah hi. Kha hleikuanak Pathian thinhunnak le zaangfahnak tiah ti. Kha hi te hi biapi. Nan lak i pakhatkhat nih nan i thawh lai i hi bantuk thil a si kun ahcun zeitindah Pathian nih minung cu sual a phuat khawh hnga? Pathian duhnak cu aho nih dah a doh? Aho nih dah a donh khawh nan ti lai? Sihmanhsehlaw ka kawi, nangmah cu Pathian bia a let lakmaktu dingah ahodah na si? Tlak um nih a sertu cu zeicahdah hi bantuk hin na rak ka ser tiah a hal lo kha chimmi cu zei cuti a si kun ahcun an ti mi cheu nih nan i thawh lai i Pathian nih Israel mi cu a thimmi hna an si le nawlbia pek hna le a hruai hna le Israel mi nih Pathian an theih ahcun a phung kannih Zentail cu kan thim lo teh kan duh paoh teh kan sual lai sual an kan puh tik zongah zei amah Pathian kan thim lo cu teh tiah nan ti men lai a ti. Ziah cuticun nangmah cu Pathian Pathian i ai tinh cangmi cu aho nih a doh khawh lai nan ti lai. A dik a hmaan ti. Sihmanhsehlaw ka kawi, nangmah cu Pathian bia a let lakmak tu dingah ahodah na si? Tlak um nih a sertu cu zeicahdah hi bantuk hin na rak ka ser tiah a hal lo. A chimmi ngai ta, biapi tuk. Khakha mi cheu nih pumpak khamhnak ah an ruah sual le Khamhnak kong a chim lo, zei kong? Israel mi le Jentail Pathian thim le thim lomi. Cucaah zeiti nannih Jentail mi nih i thawh in Pathian nih a kan thim lo cu teh kan duh paoh in kan sual lai. Israel mi lawng pei a dawt hna cu Jentail a kan dawt a kan thim lo nan ti lai maw ti? Kannih bel a simi nih hin ti a sertu sinah tlak bel nih zeicahdah na ka ser tiah tinak nawl a nei lo timi sullam cu zei? Nannih Jentail mi nih Pathian zeicahdah Israel mi ah na rak ka ser lo nan ti kho lo ti? Zei ruangah Israel mi a kan ser lo zongah Israel mi nih an hrinmi Jesuh Khrih zumhnak thawngin velngeihnak kan co i nawlbia a nei lomi nih zumhnak in khamhnak kan co ṭhiamṭhiam caah Israel mi kan si lo ruangah hell kan tlak ṭung lai lo. Velngeihnak konglam a kan hun piak ko caah kan i khat ko cu te tiah a chimmi si. Na pa kha ziah Laimi ah na ka hrin ti a ti phung si lo ti bantuk si cu. A ngaingai ti ahcun um um a sertu nih khan tlak a duh duh in hmannak nawl a ngei ko. Tlak hlum hlum khat chung khan um pahnih ah a ser khawh ko hna. Um panga ti lo cu. Baibal nih pahnih e pathum e a ṭialmi hi sullam nei ten a ṭialmi si. Tlak hlum hlum khat chung khan zeiti bel pahnih um pahnih a ser khawh ti zei thimmi le thim lomi Isak chungin Jakob le Esau Judah le Jentail bel panga a ti lo pumpak kong a chim lo Pathian thimmi Israel le thim lomi Jentail cu hna pahnih cu thleidan nei lo tein dal khatnak ah a zummi vialte cu khamh an si te lai cucu thawngṭha cu ka zahpi lo tiah dal khat a rak thok cangmi kha si. Um pahnih a ser khawh ko hna pakhat cu sawhsawh men i hman hman lo ding ah a ser i pakhat cu sawhsawh men i hman awkah a ser ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian tuahmi zong cu a si ko. A thinhunnak le a ṭhawnnak kha langhter a duh. Sihmanhsehlaw a thin a huntertu hna hrawh awk a simi hna cungah khan lungsaunak a ngei. Cun a sunglawimi a sunparnak zong kha langhter a duh i a kan zaangfahmi kannih cungah khan cu a sunparnak cu a kan toih. Kannih cu a sunparnak hmu dingah a kan timhmi cu kan si. Cucaah Hosea cauk chung i a rak chim bang khan a si. Zeitindah a ti tiah ka mi a rak si lomi hna kha ka mi ka ti hna lai. Ka rak dawt lomi hna kha ka dawtmi ka ti hna lai. Kha ngai hmanh. Khamhnak ding ca cun Pathian i thleidan a nei bak lo i Esau cu ka dawt a rak ti. Sorry, Jakob cu ka dawt a rak ti. Esau cu ka huat, ka daw lo a rak timi Esau hrinsormi vialte zong kha cuarpar tan lomi Jentail mi zong kha Jesuh Khrih thawng in Pathian nih Pathian thim lomi cu Pathian thimmi ka dawt lomi hna miphun kha ka dawtmi tiah ka auh te hna lai. Jesuh rat tikah tiah Hawsi sin zong in a rak chim cia cang e. Khamnak ah Pathian thleidan nei lo, khaukhia um lo. A zummi vialte zungzal nunnak neihnak ding caah thawngṭha cu ka zahpi lo e timi si. Ka dawtmi ka ti hna lai. Nannih cu ka mi nan si lo tiah an rak ti hna nak hmun theng te ah khan annih cu a nungmi Pathian fa ti an si lai. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian thim lomi miphun ka Pathian thimmi, Pathian hngal lomi miphun ka Pathian hngalmi miphun, Pathian dawt lomi miphun Jentail mi zong Pathian dawtmi miphun tiah a zummi vialte cu kawh an si lai tiah Hosea cauk zong ah a rak ṭial ko cu te ti. Cun Isaiah nih Israel kong ah kha atu van chimmi te kha Jentail kong si cu. Atu cu Isaiah nih thimmi Israel kong a chim cang lai. Cun Isaiah nih Israel kongah Israel mi cu rilikam thezadat in tam hmanh hna seh law tlawmte lawnglawng khamh an si lai kha ngai hmanh. Thimmi Israel mi hna lak hmanh ah khan Jesuh a zummi lawng khamh an si lai tiah Isaiah nih thimmi miphun kong zong a rak chim ti. Thimmi miphun paoh khamh an si lai lo tiah Isaiah nih fiang tuk in a chim bantukin Hosea nih Jentail mi Pathian dawt lomi kha dawtmi an tiah ko an si ko lai, thleidan a um lo tiah Hosea zong nih a rak chim chung e timi si. Zeicahtiah Bawipa nih vawlei cu a dihlak in bia a ceih lai a rak ti. Isaiah ṭhiamṭhiam nih Bawipa a lianngan bik Pathian nih tefa tlawmpal te kha nganh hna hlah sehlaw Sodom le Sodom bantuk Sodom bantuk kan si diam cang hnga i Gomorrah bantuk kan um diam cang hnga a rak ti bantuk khan a si. Israel mi nih hin ni tiang kan tlawt tlau lo i nan ciami thai lomi hi nan fel tuk ruangah si lo. Pathian nih a biakam tlintertu dingah nanmah chungin Jesuh Khrih vawlei khamhtu chuak dingah Pathian nih a rak in zuah hna caah a si ti. In zuah hna hlah seh law nan sual ning rup in in lehrul hna seh law Israel mi nan sualnak he Sodom le Gomorrah kha nanmah nakin an luan deuh hlei lo a ti ve mi si. Zaangfahnak hi fiang a hau. Cucaah Israel mi thawngṭha tiah sawmthumnak in a van ṭial lai i kha rel lai. A si ahcun zeitindah kan chim kun lai? Hitihin kan ti lai. Pathian he rem a rak i zuam lomi Jentail mi kha an zumhnak thawngin Pathian he an i rem cang. Rom dal kuanak ah hin miphun le Pathian thimmi miphun le thim lomi Jentail khamhmi miphun miphun kon peng kal cu pumpak chungkhar a si lo. Pathian he Pathian a sia cu zeitindah kan chim kun lai hitin ka ti lai Pathian he rem a rak i zuam bal lomi Jentail mi nawlbia zong rak thei lomi profet zong rak nei lomi Pathian biakam zong rak nei lomi nih khan zumhnak thawngin Pathian an i rem cang ti sihmanhsehlaw thimmi miphun kha Pathian he remnak ding caah phung a kawlmi hna nih khan cucu an hmu lo zeicahdah an hmuh lo zumhnak kha i bochan loin tuahnak tu kha an i bochan caah cucaah rilhnak lung ah khan an ril i Cathiang nih zohhmanh Zion ah mi a tluktertu ding lung pakhat ka chiah cu lung nih cun a rilhter hna lai sihmanhsehlaw amah a zummi cu ningzahnak an phan lai lo tiah a rak chimi bang khan a si. Pathian he rem ai zuam lomi tu nih khan Pathian nih remnak lam ah Fapa Jesuh a pekmi cu Jentail mi nih zumhnak in an cohlan i anmah felnak an i rinh lo i Jesuh Khrih felnak an i rinh i Pathian he an i rem. Hallelujah! Pathian he rem ai zuammi Judah mi tu nih an cuarpar tan le an Sabbath zulh le Israel tefa an si kha an i chor tuk i Pathian nih remnak lam ah sermi Jesuh an cohlang lo. Na nu kan theih, na pa ka theih an ti caah an zum lo i Jesuh Khrih cu annih caah tluknak cucaah inn satu nih lungsan tlai lo ti an rak hlonhmi lung cu zumhnak in a cohlangmi Jentail nangmah le keimah caah van kan kai khawhnak hnga ding caah lungsan tlai bik ah Pathian nih a ser cang e. Pathian thimmi Israel miphun kan si lo nain a vel ngaihnak thawngin khamhmi miphun kan si hi a sunglawi tuk i cu khamh kan si hnu tu ah kanmah le kan santlaihnak zawn ciar in a dawtnak a vel ngaihnak riantu dingah a rian ṭuantu dingah thlarau in hmelchunhmi thlarau in laksawng pekmi thlarau in thimmi kan si. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak hram seh. Pathian caah santlaimi kan si khawhnak hnga ding caah le ka mi an si lo an rak tinak hna hmun ah Pathian mi tiah kawh an si ṭhan khawhnak hnga ding caah le Pathian fa an si lo tinak hmun te ah Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah neihchun fapa ui le na kan pe siangtu dong kho lomi pa Pathian dawtnak nunnak tiang liam na kan kham i kan tlanh ṭhan tu fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Pathian fa kan sinak kan chung le a kan hmelchunh hnu ah nifatin kan nunnak ah pa duhnak a kan cawnpiak tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha hrawmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.